Үйдегі үші азаматтан айырылып отыр. Сырттағы адамдар білмейді, қай жерде, қайсы түрмеде екен де білмейді. Қайсы үйрену орталығы. Үйрену орталығы болса, ой, барыс келіс жасатар. Барыс келіс жоқ. Қайда екен білмейміз дейді. Олар артық ауыз әңгіме айта алмайды. Мен өзім қайта-қайта сол сұрақтың арқасында сол аман есен екенін білдім. Бостандық алып, келіп бала-шағам қасында болса екен деп соны тілеймін.